Di Sunda Pisan yang ada di Hotel Pakon Hotel Pride. Restoran. Restoran. Iya, restoran Sunda Pisan. Lu kalau ketawa kan yang ngelecehin. Iya. Pral, action. Action. Ah, kalau gitu gua yang pesen lah. Ngajar lu nacing. Pri, lu tau nggak? Gua mesen makanan yang enak-enak nih di restoran Sunda Pisan yang ada di Pakon Prime Hotel Tangerang, Banten. Enak-enak, Bang. Ah, tuh enak-enak, Pri, nggak kurang-kurang. Masakan Sunda namanya juga. Ini dia orangnya nih. Lu cari ngapain nih? Ini nih orangnya nih. Nah, ini dia orangnya nih. Lu cari. Wow. Nah, ini dia orangnya nih. Lu cariin Bang Marco nih. Ada cash doang ini. Belum meluk lu. Apa dong, gua mau kabur. Gue udah takutan cing kalau Japri bilang kayak gini. Iya sih. Mak gua bilang gitu. Gitu doang gue. Udah gitu doang kan, udah nggak ada lagi. Ini apa? Tahu belum? Oh, duitnya udah sama lu Bang gitu ya. Gua. Bacot lu. Mana si Mari mau kemari? Keluar kak. Bang, lu nitip duit Kevin sama si Nacin ya? Iya. Bang, itu ada sama gua. Bener tuh si Nacin tuh. Untung aja lu yang nemuin. Iyalah Bang, gua baik hati Bang. Lagi bocah belum kayak ketinggalan duit. Iya, kalau lu kagak balikin, Ing. Malu mau taruh kemana muka gua, Ing. Iyalah Bang, gua kan pengen jadi pemuda yang bijaksana dan dermawan. Iya, walaupun omes lu ya. Iya. Bang, duit lu dikajak hilang sama si Nacing. Pri, lu katanya mau bantuin gua ngomong sama Bang Marco. Kenapa jadi jujur gitu sih, Bang? Bang, nggak Bang. Bang, belum. Ya ampun, Bang, ampun. Orang lu. Woi, Nacing! Sini. Waduh Bang Marco. Sini. Enggak. Saya tenang kalah perlu. Enggak, Bang. Enggak. Lah bocah lagi tuh. Woi, Nacing! Belum, bener bocah. Cut, ya, dah. Dah. Gila, ini. Iya. Kalau gua lo naik kalau misalnya besok diperpanjang. Episode si Mardumu. Aduh. Mau coy itu misalnya. Oke, besok palingnya mau naik tinggal dia. Tenang aja. Enggak. Pakai stocking lu. Kirain kayak Mas Megi. Gila. Om Jepri sama Bang Main coba lihat. Cari, Pri. Yang enak menurut lo. Bang, gua rendang, Bang. Rendang mana di Padang, butuh sama garpu. Bang, saya kerang hijau, Bang, kerang hijau. Ini lagi. Selamat datang di Sunda Pisan. Selamat datang. Nah, ini Bang Japri sama Bang Pai coba pilih. Pri, itu kan kamu, Pri. Pri, pilih yang enak, Pri. Bang, gua rendang aja, Bang. Eh, rendang masak Padang. Gua jadi gua sama garpu lu. Bang, kerang hijau, Bang. Ya, ini nggak lagi. Bang, saya gengset aja. Eh, lagi. Udah, menu favorit di sini apa, Bang? Oh, menu favorit di sini ada nasi liwet. Masih ada sambal kurang. Sabar. Nengok gak pernah. Apaan? Gini. Kamera. Lagi yang keren-keren. Aduh. Yang lagi yang nyautin jalan. Jadi ini ya. Nasi liwet. Nasi liwet. Apa yang nasi liwet dulu? Nasi liwet amis kuat. Apa yang describe? Di bawah ada ini. Iya, ini ntar gua bisa aja. Iya. Lalapan itu. Makan. Ya. Makasih, Bang. Selamat makan. Menikmati. Terus selamat makan. Iqbal. Dia gugup, dia gugup. Ambil lu, ambil. Oke. Lo gini. ST-nya yang ditaruh. Hah? ST-nya ditaruh. Fokus, ST-nya. Kita manggil Kang aja ya. Action. Kang, jadi mau Bang. Selamat menikmati hidangannya, Mas. Ya, nuhun, Kang. Makasih. Buset deh. Gua yang mana dulu ini bingung ini. Pri, nasi dulu di mana-mana juga, Pri. Oh. Eh, apa-apa juga kepala suku dulu ya dong. Iya. Mami. Oh iya, Bang, mari, mari. Nih, Gini aja deh. Tunggu. Ikan. Ya, habisin, Bang. Nih, ambil bawang lo. Oke, Bang ambil lauk itunya. Lauknya lauk ambil. Ini baru nih. Dan terbang nih. Oke, kita trip. Kak. Apa bang? Kak, kita dulunya. Mantap. Kan ini videonya. Wih, bener kata Bang Marco harganya murah dan terjangkau. Berarti kan nyesel ya, mari kita kesini. Betul. Lu bilang juga apa? Bang, ini nasi gimana nih, Bang? Iya, si Naci belum benar. Rezeki ngoplok. Susah benar dia mah. Biarin ini saya sisanya ngabisin. Iya. Oh, mungkin Bapak mau ada pesanan lain? Gak ada, Mas. Saya punya duit. Udah biarin. Saya ngabisin semua ya sisanya. Apa ya? Iya. Sayang gini. Makan dulu, Cing. Makan dulu. Soalnya masih seger ini.